Bonsoir à tous. Soyez les bienvenus à chacun d'entre vous. Terā, ʻia ora na pāʻatoʻa ia tātou. Mea māuruuru maitaʻi ia tātou te haereraʻa mai i teie nei. Donc, merci aux invités d'avoir répondu à cette invitation. Māuruuru ā te mau manihini ʻo tē pāhono mai i teie nei tītau. Nous en sommes honorés de votre présence ce soir. Nō reira, tē ʻoaʻoa nei mātou i tō ʻoutou haereraʻa mai i tō teie nei vāhi. Donc, merci à l'Église aussi d'être là et en particulier aussi à l'équipe de la Louange qui nous ont conduits dans ces moments. Māuruuru te ʻĒtārētia, te ʻāmuiraʻa mai, tae noa atu e te pupu ʻārue, te arataʻiraʻa ia tātou i tō teie nei taime tō te ʻārueraʻa. Je voudrais par la même occasion aussi apporter nos salutations à ceux qui nous suivent sur les réseaux sociaux. Tē ʻite atu nei e mātou nei te mau tāpaʻo aroha, te mau taʻata ʻo tē mātaʻitaʻi mai ra ia tātou pāʻatoʻa nā roto i teie nei mau rāveʻa natirara. Salutations à ceux qui sont sur la Nouvelle-Calédonie, je sais que vous nous suivez aussi, et un peu partout dans le monde. Nō reira, nō ʻoutou i Tarotooni mā, tē faʻatae atu nei tāpaʻo aroha ia ʻoutou, e tae noa atu i te ao atoʻa. C'est formidable la technologie, hein. Nō reira, te mau ʻohipa roro ra, mea faʻahiahia. C'est vraiment dommage de ne pas l'utiliser. Nō reira, i ʻaore ia tātou e faʻaʻohipa atu. Quand on a une bonne nouvelle à annoncer, en général, on veut crier sur tous les toits parce que c'est quelque chose de fabuleux à ce que les gens puissent recevoir. Nō reira, hinaʻaro nei tātou e faʻahiti atu i te parau ʻāpī ʻoaʻoa, ʻia ʻore ia tātou te tuō atu, haʻapūai roa, nō reira, i teie nei mau rāveʻa e hōroʻahia mai nō tātou. Que Dieu nous bénisse à chacun. Sans plus tarder, nous allons ouvrir la parole de Dieu dans l'évangile de Jean. ʻEiaha tātou haʻamāuruuru rau faʻahou, e ʻite mai tātou i te parau a te Atua, tō te ʻEvaneria a Ioane. À partir du chapitre 8, au verset 1er jusqu'au verset 12. Tō roto tā tātou taiʻoraʻa i te Ioane, e pene 8, ʻōmua mai te ʻīrava mātāmua e tae atu i te ʻīrava 12. Donc, l'évangile de Jean, chapitre 8, à partir du verset 1er jusqu'au verset 12. Je vais faire la lecture simplement en français, ça nous fera gagner du temps. Nō reira, taiʻo noa atu nā tō te reo farāni, ā. On va avoir 2 heures de prédication, est-ce que ça vous va ? Nō reira, ʻaore tō tātou hora, 2 hora te maoro, ā. Donc, je verrai le pasteur Nicolas faire signe après derrière, arrête-toi. Terā nā tō tātou ʻorometua e tāpeʻa. Nous lisons. Ceux qui n'ont pas de Bible, donc vous pourrez suivre avec nous sur l'écran, hein. Donc, aujourd'hui, on a aussi avec la technologie, la Bible en ligne, c'est formidable. Alors, si vous avez des Vini, si vous avez des Vini et pas forcément quelque chose de tout à fait, pas la grande technologie, mais vous pouvez télécharger aussi cela si vous ne savez pas le faire. Il y a des personnes compétentes au milieu de nous pour pouvoir le faire, hein. Reira, ʻaita anaʻe tā ʻoutou e Pīpīria i roto i teie nei mau ʻohipa Vini. Nehenehe ʻoutou e tuʻu teie nei mau parau Pīpīria i roto, mai te peu ʻaita ʻoutou e ʻite, tē vai ra te mau taʻata ʻaravihi i muri mai ia ʻoutou, nā rātou e tuʻu mai i roto. En tout cas, c'est pratique pour moi parce que c'est éclairé, parce que je risquerais de vous dire des bêtises, hein. Reira, tātou taeaʻe roa e te mau Vini mai terā, ʻo tōna hoa mata. Donc, je me console, mon frère disait, moi aussi j'ai besoin de ça. Amen. Alors, bref de bavardage. Donc, à partir du verset 1. Jésus se rendit à la montagne des Oliviers, mais dès le matin, il alla de nouveau dans le temple et tout le peuple vint à lui. S'étant assis, il les enseignait. Alors les scribes et les pharisiens amenèrent une femme surprise en adultère. Ils la placèrent au milieu du peuple. Ils dirent à Jésus : Maître, cette femme a été surprise en flagrant délit d'adultère. Moïse, dans la loi, nous a ordonné de lapider de telles femmes. Toi donc, que dis-tu ? Il disait cela pour l'éprouver afin de pouvoir l'accuser. Mais Jésus, s'étant baissé, écrivait avec le doigt sur la terre. Comme ils continuaient à l'interroger, il se releva et leur dit : Que celui de vous qui est sans péché jette le premier la pierre contre elle. S'étant de nouveau baissé, il écrivait sur la terre. Quand ils entendirent cela, accusés par leur conscience, ils se retirèrent un à un, depuis le plus âgé jusqu'au dernier. Et Jésus resta seul avec la femme qui était là au milieu. Alors, s'étant relevé et ne voyant plus que la femme, Jésus lui dit : Femme, où sont ceux qui t'accusaient ? Personne ne t'a-t-il condamnée ? Elle répondit : Non, Seigneur. Et Jésus lui dit : Je ne te condamne pas non plus. Va et ne pèche plus. Amen. Courbons un instant nos cœurs et nos têtes devant le Seigneur. Père, merci pour ce récit que nous avons lu devant ton peuple, devant toutes ces personnes. Ces récits, tu les as consignés pour nous aujourd'hui. Ce qui s'est passé il y a 2000 ans pour l'histoire de cette femme, certainement, elle est aussi un peu semblable à quelques-uns d'entre nous, à nous-mêmes. C'est nos vies que nous traversons ainsi. Et Seigneur, merci pour ta grâce. Nous avons besoin de toi pour pouvoir comprendre ta parole. Quelle est ta pensée, Seigneur ? Père, en travers de ce récit, que chacun des personnes puisse se retrouver, Seigneur, et puisse recevoir quelque chose de ta part comme cette femme. Dans le précieux nom de Jésus, merci pour ton esprit. Amen. Alléluia. Voilà, c'est une histoire, on va dire, extraordinaire, mais aussi un peu tragique, hein. E ʻōna ia, e ʻamu faʻahiahia roa teie, terā rā, e ʻupaʻi fifi atoʻa tei ʻitehia i roto. Donc, avant de pouvoir prêcher la parole de Dieu, j'aimerais faire d'abord une petite introduction. Nā ʻoe, hou ʻōmua atu ai i tā tātou parauraʻa o te parau ʻevaneria. Haʻamata mai vau mā te ʻōmuaraʻa. Et quand je vais commencer à prêcher, je vais vous faire signe. I te taime ʻōna e haʻamata ai e poro tā tātou ʻevaneria, e faʻaʻite mai hoʻi ʻōna ia tātou. Donc, le contexte du temps de Jésus, les Juifs, les pharisiens, les religieux de l'époque avaient une haine féroce contre Jésus. Nā ʻoe, terā mau anotau, tō te mau tau, te mau ʻĀti Iuta, te mau Pharisea, e rave rau noa atu ā. Nā ʻoe, tē vai ra hoʻi tō rātou huru e ʻiri ā i niʻa ia Ietu. Certainement, peut-être parce qu'il était populaire, parce que beaucoup d'hommes venaient à lui et qu'il faisait des choses que les religieux ne faisaient pas. Nō te aha paha i teie mau taʻata, te hiʻoraʻa rātou e rave rahi te mau taʻata e haere mai ra ia Ietu ra, terā paha te tumu rātou e ʻiri ā i roto tō rātou. Et la plupart de ces personnes ne reconnaissaient pas Jésus comme le Messie. Nā ʻoe, te mau pae, te mau taʻata, e terā rātou ʻite ia Ietu, nō te faʻariroraʻa iāna e Metia. Parce que pour eux, si le Messie vient, c'est quelqu'un de saint, donc il n'avait pas à se mélanger avec des gens de mauvaise vie. Nā ʻoe, nō rātou nei, ʻite nei rātou, tā rātou e māramarama i te parau o te Metia, e Metia teie te haereraʻa mai, mai te huru hōʻē taʻata moʻa teie, e tē tiʻa iāna e ʻāmui atu i roto i te mau taʻata e nuʻu e parau ʻino. Et quand Jésus était avec les gens, entre guillemets, où ils appelaient en ce temps-là de mauvaise vie, c'est-à-dire des personnes pauvres, des personnes avec des situations, on va dire, pas très acceptables. Nā ʻoe, taua anotau ra, i ʻōnaʻihia tā rātou e faʻahōhoʻa ra i te mau taʻata, mau taʻata teie, mau taʻata e rave ʻino, te mau ʻohipa ʻino tā rātou e rave nei, te mau taʻata atoʻa tē ora ra i te hōʻē oraraʻa riʻiriʻi mau. Pour eux, ils considéraient que s'il était le Messie, il saurait de quelle nature sont ces gens. Nā ʻoe, tā rātou e parau ra ia rātou ē, ʻāhani paʻi te taʻata e Metia. ʻUa ʻite ʻōna e aha te mau ʻohipa teie mau taʻata e rave. Ils ne considéraient pas non plus véritablement Jésus parce qu'ils considéraient que Jésus enfreignait les lois et en particulier le sabbat. Nā ʻoe, ʻaita hoʻi rātou e ʻāfaro ra ia Ietu, nō te mea, hiʻo nei rātou te huru Ietu ē, ʻo e huru ē, e faʻahape ra ʻōna i te ture. Vous vous rendez compte ? Le sabbat, c'est dans les lois, c'est quelque chose, c'est une institution perpétuelle. Et c'est pour les Juifs, c'était quelque chose où il fallait marcher à cheval. Inaha ʻoe, ʻaita atoʻa na e auraro ra te mahana nō te tāpati, nō te mea te mahana tāpati e faufaʻa rahi teie i roto i te ture. Inaha ʻoe, tē hiʻo nei rātou ia Ietu, ʻaita ʻōna i auraro ra i teie nei mau ʻohipa. Parce que les Juifs étaient très attachés à ces lois. Nō te mea, te mau ʻāti Iuta mea tāʻamu roa rātou i niʻa i te ture. Alors, eux, n'étant pas d'accord avec tout ça, ils ont cherché à mettre en place une stratégie pour chercher à nuire Jésus. Inaha ʻoe, nō te mea, ʻaita rātou e ʻāfaro ra te mau ʻohipa tā Ietu e rave ra, ʻimi atu ra rātou te mau rāveʻa atoʻa, nō te haereraʻa mai, nō te faʻahape atu ia Ietu. Alors, ils ont dû rassembler tous les savants du groupe, les Juifs, tous les intellos, et réfléchir à une solution. Comment allons-nous piéger Jésus ? Inaha ʻoe, ʻua haʻamata atu ra rātou, ʻāmui mai te mau ʻaivānaʻa atoʻa, te mau ʻāti Iuta, te mau feiā māramarama i te ture. Inaha ʻoe, te ʻāmuiraʻa mai, te ʻimiraʻa i te hōʻē rāveʻa, nāhea rātou ʻia haere na i te faʻahapa ia Ietu. Et pour piéger Jésus, il fallait chercher une faille concernant la loi. Inaha ʻoe, nō te haereraʻa atu, tuʻuraʻa atu ia Ietu i roto i te herepata, e tiʻa hoʻi ia rātou te tuatāpaparaʻa i roto i te ture, e aha mau ā tā Ietu i rave nō te faʻahaparaʻa iāna i niʻa i te ture. Il y avait deux possibilités de pouvoir accuser Jésus. E piti rāveʻa nō te faʻahaparaʻa ia Ietu. Donc, ils ont trouvé cette femme qui était prise en flagrant délit d'adultère et ils l'ont envoyée devant, emmenée devant la foule et Jésus. Inaha ʻoe, ʻua rave mai rātou i teie nei vahine, ʻua roaʻahia ia rātou te raveraʻa i te mau peu faʻaturi, ʻua rave mai rātou i teie nei vahine, taʻitaʻi atu ra rātou i mua ia Ietu. Et ils ont demandé à Jésus : Toi, qu'est-ce que toi tu dis ? Moïse dit que de telle femme, il faut la lapider. Inaha ʻoe, ʻua parau atu rātou, ʻo ʻoe, e aha tā ʻoe e parau, nō te mea tē faʻaʻite ra Mōte, teie nei mau vahine ʻua rave na i teie nei mau ʻohipa, e tiʻa hoʻi e taparahi pohe iāna. Lapider, c'est pas simplement des coups de gifle ou, mais c'est une mise à mort, hein. C'est une affaire lourde. Inaha ʻoe, i te parau o te haʻapohe, e ʻere mea pōʻara noa, inaha ʻoe, i te parau o te haʻapohe, mea haʻapohe hoʻi teie nei vahine. Ils voulaient sonder Jésus, éprouver Jésus et chercher à le coincer et savoir qu'est-ce qu'il va répondre lui face à de telles situations. Inaha ʻoe, hinaʻaro rātou e rave i te hōʻē ʻohipa hoʻi nō te tītōtororaʻa e aha te huru Ietu, e aha mau ā tāna pāhonoraʻa i niʻa i te huru o teie nei vahine. Imaginez-vous Jésus plein de compassion, plein d'amour, plein de tendresse, dise à ces Juifs : Écoutez, arrêtez d'importuner cette femme. Je comprends que ce qu'elle a fait, mais laissez-la retourner dans sa maison, je vous en prie. Inaha ʻoe, manaʻo rātou ē, tē ʻite ra rātou, mea peu ʻo Ietu, ʻōna taʻata, mea here rahi ʻōna i te mau taʻata, e tiʻa hoʻi rātou, tā rātou hinaʻaro ra, e parau mai Ietu ia rātou, ʻa vaiiho na ʻoutou i teie nei vahine. Mais ʻa rave i teie nei vahine, faʻahoʻi atu iāna i tōna fare. Soyez un peu tolérants, mais enfin, mes amis, vous connaissez. Inaha ʻoe, ʻoutou, ʻua ʻite hoʻi ʻoutou te huru mea nāhea e rave nei teie nei ʻohipa. Laisse passer l'affaire. ʻA vaiiho i teie nei ʻohipa, haʻamoʻe atu i teie nei ʻohipa. Qu'est-ce qu'ils auraient dit, ces fameux religieux à cheval sur la loi ? Vous voyez, peuple, cet homme ne suit pas la loi de Dieu. ʻImi na, ʻite na ʻoutou i niʻa i te huru teie nei mau taʻata, e te mau taʻata ʻua haʻamau tō rātou tiʻaturiraʻa i te ture, ʻua parau, ʻua faʻaroʻo na rātou ia Ietu, te parau teie nei parau, e parau ā rātou, ʻaita ʻōna teie nei taʻata, ʻua hape ʻōna i Considérez-vous vraiment que cet homme est un homme de Dieu alors qu'il pense le contraire par rapport à Dieu ? ʻAita ʻōna ʻoutou teie nei taʻata, ʻua parauhia e taʻata tamaiti teie a te Atua. Inaha, ʻaita ʻoutou i ʻite ra, ʻua rave ʻōna i te mau mea taʻa ʻē noa atu i tōna Atua. La seconde, te piti, le second piège qu'ils allaient mettre en place, te piti o te mau herepata o tā rātou i tuʻu mai. Ils voulaient lapider cette femme, mais ils voulaient faire porter le chapeau à Jésus. Hinaʻaro rātou te taparahi pohe i teie nei vahine, terā rā, hinaʻaro rātou nā Ietu e amo. Si Jésus avait les mêmes pensées que ces hommes-là, il aurait dit : D'accord, vous avez raison, lapidez-la. ʻAhani paʻi te feruriraʻa o Ietu, hōʻē ā paʻi tō rātou, e parau ā ʻo Ietu, te reira, ʻua tano ʻoutou, haere mai taparahi pohe i teie nei vahine. Et quand cette femme aurait été lapidée, les Romains seront venus et auront demandé des comptes. Qui a ordonné cette lapidation et ce meurtre ? Inaha hoʻi, ʻahani te vahine ʻua taparau-pohe-hia, taua taime ra e tae mai te mau ʻāti Roma, e parau rātou i teie nei mau taʻata, nā vai i taparau-pohe i teie nei vahine. Croyez-moi, toutes ces personnes qui avaient des pierres dans la main et dans la poche, et ils vont dire, oh, c'est lui qui a dit. ʻIa ʻite maitaʻi ʻoutou ē, teie nei mau taʻata tē tāpeʻa ra te ʻōfaʻi i roto i tō rātou rima, e tuʻu rātou i raro, e tāpuni marū nō rātou, e parau rātou, nā te taʻata i taparau-pohe i teie nei vahine. Ces hommes ignoraient qu'ils étaient en face de la sagesse elle-même. Inaha hoʻi teie nei mau taʻata, ʻaita rātou i ʻite ra, tei mua rātou i teie nei taʻata ʻua ʻī i te paʻari. Et Jésus va parler d'un problème beaucoup plus grand que ce qu'ils se soucient. Inaha hoʻi, ʻāreʻa rā ʻo Ietu, ʻua parau ʻōna i te hōʻē parau i niʻa aʻe i te mau parau tā rātou e feruri nei. Maintenant, je vais commencer à prêcher. I reira ʻōna e haʻamata ai e poro tā rātou ʻevaneria. Amen. Amen. Praise the Lord. Jésus dit à ces personnes, Tē parau ra Ietu i niʻa i teie nei mau taʻata. À cause de leur insistance, Nā roto i tō rātou onoonoraʻa. À cause de leur cœur dur, Nā ʻō e tae roa atu i tō rātou ʻāʻau ʻua ʻī, ʻua paʻari. Parce qu'ils manquaient, voilà, de compassion, un peu d'humanité. Tē ʻere ra ia rātou i parau te aroha. Ils disent ceci, que celui d'entre vous qui est sans péché lui jette le premier la pierre contre elle. Tē parau ra ʻōna ē, ʻo ʻoutou, mai te peu tē vai ra hōʻē o te ʻoutou e tē hara, ʻa rave te ʻōfaʻi mātāmua, tāʻue atu i niʻa iāna. Et il est dit, après avoir entendu cela, il fut accusé dans leur conscience. Tē faʻahitihia ra ʻōna ē, te taime rātou e faʻaroʻo i teie nei parau, inaha ʻua faʻahapahia i roto roa i tō rātou ʻāʻau. Je crois que ce jour-là, pardon, quand Jésus a prononcé ces mots, le Saint-Esprit a commencé à souffler sur toutes ces personnes. ʻUa ʻite vau, te taime ʻo Ietu e parau ai i teie nei parau, ʻua ʻohipa mai te Vārua Maitaʻi, nā ʻua puhipuhi atu ra i teie nei mau taʻata. Le Seigneur envoya sa parole, il donna sa parole, et sa parole était comme une flèche aiguë qui allait toucher aux profondeurs de leur être. Nā ʻō i te parau a Ietu, haere atu ʻua hōroʻa atu ʻōna teie nei, ʻua puhipuhi atu ʻōna teie nei parau, mai te hōʻē ʻoʻe ra e pātiahia atu i roto roa i te ʻāʻau. Et le Saint-Esprit souffla dans leur esprit. E taua taime te Vārua Maitaʻi tē puhipuhi ra i tō rātou feruriraʻa. Ces hommes qui étaient à cheval sur la loi, le Saint-Esprit va leur rappeler la loi. Teie nei mau taʻata, nā ʻua mau pāpū rātou ia rātou i niʻa i te ture. Nā te Vārua Maitaʻi e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia rātou i roto i te ture. Et il va leur rappeler les 10 commandements. Haʻamanaʻo na tātou te ture 10. Et il est dit qu'ils furent accusés dans leur conscience. ʻUa parauhia ʻō nei, ʻua faʻahapahia rātou i roto i tō rātou feruriraʻa. Depuis le plus âgé jusqu'au plus jeune. Feiā paʻari tae noa atu i te feiā ʻāpī. Et le premier commandement, c'est : tu aimeras ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme. Te ture mātāmua, tē faʻahitihia ra ʻua, ʻia here ʻoe i te Atua mā tō ʻāʻau, mā tō feruriraʻa, mā tō pūʻohu. Amen. Nā ʻua faʻahaʻamanaʻo mai Vārua Maitaʻi i teie nei mau ʻohipa. Et là, le Saint-Esprit était en train de le convaincre. E taua taime ra, te Vārua Maitaʻi te haʻamataraʻa, te ʻohipa atu i niʻa iāna. Il est dit, il était accusé dans leur conscience. Nā ʻua faʻahiti ʻō nei, ʻua faʻahapahia rātou i roto i tō rātou feruriraʻa. Vous savez, quand on va au tribunal, ʻUa ʻite ʻoutou, ʻia haere tātou i te fare haʻavāraʻa. Quand on fait quelque chose qui n'est pas bien, ʻIa haere tātou i te hōʻē ʻohipa tano ʻore. On se présente devant monsieur le juge. E tiʻa mai tātou i mua te taʻata haʻavā. En réalité, cette situation de cette époque, c'était un tribunal, mais ouvert. E taua anotau ra, mai terā ʻohipa, terā rā, mea vai matara noa. Il voulait exercer un jugement et voilà, et aboutir à une sentence. Hinaʻaro rātou e tuʻu mai te hōʻē faʻahaparaʻa i niʻa iāna, terā rā, ʻua tae hoʻi rātou i te hōʻē taime. Quand une personne est pointée du doigt parce que j'ai fait un délit, un délit majeur, grave. Mai te peu hōʻē taʻata, haere mai, nā ʻua faʻatoro ʻōna te hōʻē rima, nō te mea ʻua roaʻa ʻōna te hōʻē ʻohipa hape e rahi mau. Qu'est-ce que monsieur le juge va dire ? E aha ia tā te taʻata haʻavā e parau mai? Accusé, levez-vous. ʻOe te taʻata e faʻahapahia, ʻa tiʻa mai. Nous prononçons la sentence. Ā, e parau atu mātou tā ʻoe nei utuʻa. La sentence est : nous déclarons que vous êtes coupable envers ce délit. Nā ʻoe, tē parau nei mātou iā ʻoe, ʻua hape ʻoe i ʻō i teie nei ʻohipa. Le Saint-Esprit est aussi le procureur suprême. Nā ʻoe te Vārua Maitaʻi, ʻōna hoʻi taʻata haʻavā riʻa ʻē roa. Parce qu'il est dit de lui qu'il est venu pour convaincre le monde de péché. Nā ʻoe ʻua faʻahiti, ʻua haere mai ʻōna nō te faʻaʻiteraʻa i te mau taʻata atoʻa nō te mau hara atoʻa o te... Ces hommes étaient dans leur conscience pris dans l'étau en étant, se sentaient être accusés. Nā ʻoe i teie nei mau taʻata, i roto i tō rātou nei feruriraʻa, ʻua ʻite rātou te mau hape atoʻa, ʻua faʻahapahia rātou i roto i tō rātou feruriraʻa. Et le Saint-Esprit dit aux plus âgés d'abord, Nā ʻoe ʻua ʻohipa atu ra te Vārua Maitaʻi i ʻō i te taʻata ʻāpī nā mua roa. Es coupable envers le premier commandement. Reira, ʻo ʻoe, ʻua faʻahapahia ʻoe i ʻō i te ture mātāmua. Parce que tu n'aimes pas Dieu. Nō te mea ʻaita ʻoe here ra i te Atua. Parce que tu n'aimes pas Jésus. Nō te mea ʻaita ʻoe here ra iā Ietu. Et ces pharisiens n'aimaient pas Jésus. ʻĀnānahi teie nei mau Pharisea, ʻaita rātou e here ra iā Ietu. Il est dit de Jésus que c'est lui le Dieu véritable. Nā ʻoe ʻua faʻahiti te parau Ietu, ʻōna te Atua mau. Et cet homme n'aimait pas Dieu. ʻĀreʻa rā teie nei taʻata ʻaita ʻōna here ra iā Ietu. Il avait certainement peut-être soit des pierres dans la main, soit des pierres dans la poche. Nā ʻoe paha, tē vai ra paha mau ʻōfaʻi i roto i tōna rima, ʻaore rā i roto i tōna pūtē. Et dans sa conscience, il s'est dit, je ne peux pas lui balancer la pierre. I roto rā i tōna feruriraʻa, tē parau ra ʻōna, ʻaita e tiʻa iāʻu te tāora atu i te ʻōfaʻi. Si je balance sur elle, cette même pierre va me revenir dessus. E pau e tāʻau atu i te ʻōfaʻi i niʻa iāna, terā ʻōfaʻi e hoʻi mai ʻōna i niʻa iāna. Jésus va toucher en profondeur le véritable problème de l'humanité. Nā ʻoe, ʻo Ietu, ʻua haere roa ʻōna haʻaputapū roa i te mau ʻohipa atoʻa, i tō te fifi rahi o tā tātou teie nei ao i rave. Les hommes ont tendance à regarder, peut-être à cause de leurs yeux humains, toujours devant eux. Nā ʻoe te taʻata, i ʻō tō rātou mata taʻata, e hiʻo noa rātou te mau ʻohipa e tupu i mua iā rātou. Et quand ils regardent devant eux, ils ne voient que le problème des autres. E hiʻo nei rātou i mua iā rātou, e ʻite noa rātou te fifi tō te tahi fifi. Eux, ils ont vu le problème chez cette femme. Rātou, ʻua ʻite rātou te fifi i roto i niʻa i teie nei vahine. Mais la parole du Seigneur va les inviter à regarder au plus profond d'eux-mêmes. Nā te parau a te Fatu e tītau iā rātou nō te hiʻopoʻaraʻa i roto roa i te hōhonuraʻa o tō rātou. Avec des yeux spirituels. Nā hiʻo i teie nei mata o te peʻau vārua. À regarder à soi-même. Te hiʻoraʻa iā ʻoe iho nā mua. Le véritable problème devant Dieu, ce n'est pas ce que les autres ont fait. Nā ʻoe te fifi rahi i mua i te Atua, e ʻere te mau ʻohipa tā te mau taʻata i rave. C'est nous-mêmes. Terā rā, tā tātou iho. Le problème de l'humanité, comme dit le Seigneur, celui qui n'a pas péché. Nā ʻoe, e te fifi rahi o tātou teie nei ao atoʻa, ʻoia mau te parau rahi te taʻata, ʻaita e hara tāna. Qui n'a pas péché ? ʻO vai ʻaita i hara aʻe nei ? Qui peut lever la main ce soir et dire, moi, je n'ai pas péché ? ʻO vai te tiʻa e amo tōna rima i teie nei ʻāpiʻi i te parau rahi, vau, ʻaita e hara tāʻu. Qui est digne de jeter la pierre à qui que ce soit dans cette salle, malgré peut-être qu'il avait fait quelque chose de tout à fait affreux ? ʻO vai te taʻata e tiʻa iāna e tāʻu i te hōʻē ʻōfaʻi i niʻa iā tātou i teie nei ʻāpiʻi, Malgré qu'il n'a pas péché, hein ? Nā ʻoe noa atu ā ia. Malgré qu'il a fait quelque chose d'extraordinairement péché. Noa atu ā ia, ʻua rave ʻōna i te hōʻē ʻohipa faʻahiahia mau. Personne. Alors le plus âgé a commencé peut-être à relever sa robe et reculer petit à petit. Nā ʻoe i te taʻata paʻari, ʻua haʻamata paha ʻōna e amo tōna ʻahu i niʻa, e te faʻatea ʻē noa ā marū noa i muri. Le second peut-être a commencé à résister un peu et dit, je vais peut-être lui balancer la pierre. Te piti rā, ʻua haʻamata riʻi paha te haʻapaʻariraʻa, te parau ra e tāʻu paha ʻo tō hōʻē. Mais le Saint-Esprit va lui rappeler le second commandement. Nā ʻoe te Vārua Maitaʻi ʻua faʻahaʻamanaʻo faʻahou ʻōna te piti o te ture. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. E here ʻoe tō taʻata tupu mai iā ʻoe iho. Oh. Oh. Moi, je voulais balancer la pierre sur cette femme. Nā ʻoe, hinaʻaro ʻo tāʻu e te ʻōfaʻi i niʻa i teie nei vahine. Oh. Je ne peux pas le faire. Tē tiʻa iāʻu te rave ra. Accusé dans sa conscience. Nā ʻoe ʻua faʻahapahia ʻōna i roto i tōna feruriraʻa. lui. Parce que le Saint-Esprit parle. Nō te mea tē paraparau mai ra te Vārua Maitaʻi iāna. Le problème, ce n'est pas l'autre. Nā ʻoe te fifi, e ʻere te tahi. C'est soi-même. Nā ʻoe, ʻo vau nei hoʻi. Est-ce que ce que j'exige aux autres de le faire, est-ce que je m'exige à moi-même ? Nā ʻoe, ʻo vau tē faʻahapa nei te tahi, nā ʻoe, ʻo vau nei, tō ʻite nei, faʻahapa nei iāʻu nei. Ok, ça, c'est les deux. Ils ont péché. Nā ʻoe, ʻoia mau, rāua te ʻua hara rāua. Tu ne commettras pas d'adultère. ʻEiaha ʻoe e rave i te mau peu faʻaturi. Faut pas qu'elle me voie, celle-là. C'est avec elle que j'étais. ʻIa ʻōna i te mea, nō te mea, nā muri iāna tō haereraʻa. Terā, tāpuni ʻōna muri mai. Si je lui jette la pierre, nā ʻoe, mai te peu tāʻu ʻo te ʻōhai. Elle va me dire, ben, toi aussi, tu as fait la même chose. Ma charnière. Nā ʻoe, terā ʻoe ʻo tō muri. Tu ne convoiteras pas. ʻEiaha ʻoe e nounou. À chaque fois qu'il passait devant cette maison, nā ʻoe, te taime ʻōna haere mai nā mua i teie nei fare. Elle était tellement belle, cette femme. Nā ʻoe, e vahine nehenehe haʻaviti mau teie. Quand il regardait sa femme, oh ! E ʻo tāna vahine, e huri ʻōna tōna mata. Maman, tu sais que je t'ai souvent proposé d'aller faire du footing. ʻO tā e nei vahine, ʻoe, parau noa ʻoe iā ʻoe haere horohoro. Je t'aime. Terā, tē here ra ʻoe iā ʻoe, terā rā. Et dès qu'il passait devant la maison, i te nā ʻoe, teie nei vahine haere na. Elle vient même dans les rêves pendant la nuit. Haere ʻōna i tō te moemoeā, mau ʻāpō. Tu ne voleras pas. ʻEiaha ʻoe e ʻeiā. Et ainsi de suite, et ainsi de suite. Et le Saint-Esprit répéta, répéta, coupable. E terā, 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 e nā te Vārua Maitaʻi ʻua haere mai, e parau ē, nā ʻua hapa ʻoutou. Et c'est le cas de nous tous. Terā tō tātou. En réalité, nous sommes tous coupables. Tātou pāʻatoʻa ʻua hape tātou. Il est dit que tous ont péché. Nā te parau-raʻa-hia i teie nei parau ē. Tous se sont privés de la gloire de Dieu. Parau-raʻa-hia ʻua hara pāʻatoʻa, ʻua ʻere te haʻamaitaʻiraʻa. Il n'y a pas un juste. ʻAita roa atu hōʻē noa aʻe taʻata parau. Pas même un seul. ʻAita roa atu hōʻē noa aʻe. Ils sont privés de la gloire de Dieu. Nā ʻua ʻere rātou te haʻamaitaʻiraʻa a te Atua. Voilà ce que Dieu déclare en réalité concernant les hommes. Terā tā te Atua e parau mai i niʻa i te mau taʻata. Mais Dieu n'est pas venu pour juger le monde, juger les hommes. Terā rā, ʻaita te Atua e haere mai nō te haʻavāraʻa i te mau taʻata. Il est venu pour les sauver. ʻUa haere mai rā ʻōna nō te faʻaora. Alors tous se retirèrent un par un. Nā ʻoe, taua taime ra tē ʻōtohe noa atu ra te mau taʻata i muri. Et il est dit que Jésus écriva avec son doigt sur la terre. ʻUa parauhia, ʻua pāpaʻi atu ra ʻo Ietu i niʻa i te repo i tōna ra rima. Vous savez qu'il y a beaucoup de spéculations concernant ce que Jésus a écrit sur la terre, hein. ʻUa ʻite ʻoutou tē vai ra hoʻi te mau tātararaʻa, e aha mau ā tā Ietu i pāpaʻi i niʻa i teie nei repo. Donc, avec des esprits très imaginatifs, on peut imaginer plein de choses qui ne sont pas forcément faux. Nā ʻoe, nā reira tō tātou feruriraʻa, e feruri roa tātou i te mau ʻohipa atoʻa, e ʻere atoʻa te mau feruriraʻa hape. Permettez-moi quand même aussi d'apporter ma propre spéculation, que je ne pense que ce n'est pas forcément faux. Fāriʻi mai na ʻoutou, ʻoia mau, ʻo tātou taeaʻe, e ʻiriti mai ra ia tātou i teie nei ʻāruʻi. Je pense que Jésus était du même avis que le Saint-Esprit. ʻUa ʻite atoʻa vau ʻo Ietu, hōʻē ā, ʻua tuʻu ā tōna feruriraʻa i te Vārua Maitaʻi. La première fois où on vit apparaître le doigt de Dieu, c'est quand il écrivit les tables, les lois sur des tables de pierre. Nā ʻoe, te ʻohipa mātāmuaraʻa mai o te Atua i tōna rima te pāpaʻiraʻa, i niʻa hoʻi i teie nei pāpaʻiraʻa ʻōna i teie nei 10 ture. Ces mêmes commandements que je viens de vous citer, je vous ai cité simplement une petite partie, hein. Nā ʻoe hoʻi teie nei ture tāʻu faʻahiti atu ra ia ʻoutou. C'est ce même doigt en réalité qui les a écrites. Hōʻē atoʻa rima, ʻoia mau ʻo tē pāpaʻi atoʻa i teie nei mau ture. Et finalement, il se peut que Jésus écrivait aussi en conclusion, tous coupables. Nā ʻoe, i roto hoʻi tā Ietu e pāpaʻi, ʻua ʻite atoʻa vau, pāpaʻi paha ʻōna ē, nā ʻoe ʻua hape pāʻatoʻa. Par rapport à la loi divine, i niʻa i te ture rahi mau. Où Jésus les rappela, hein, que celui qui est sans péché nous jette la première pierre. ʻO tā Ietu i faʻahaʻamanaʻo ia rātou, te taʻata ʻaita e hara tā rātou, tāʻue te ʻohipa mātāmua. Jésus savait très bien que tous ont péché. ʻUa ʻite ʻo Ietu, ʻua hara pāʻatoʻa te mau taʻata. Mais il est dit que Jésus écriva de nouveau encore sur la terre. Nā ʻō ai, ʻua faʻahiti faʻahou i ʻō nei, ʻua pāpaʻi faʻahou Ietu i te repo. Permettez-moi encore de faire une autre spéculation. Fāriʻi mai na ʻoutou ʻia parau atu au i te tātararaʻa. Je pense que Jésus veut écrire quelque chose de nouveau sur la table de notre cœur. ʻOia mau, ʻua manaʻo vau ē, ʻua pāpaʻi ʻo Ietu i te hōʻē pāpaʻi ʻāpī i niʻa i tō tātou nei mau ʻāʻau. Et Jésus dit, la parole de Dieu dit : « J'inscrirai mes lois non pas sur des tables de pierre, mais dans le cœur. » ʻĀmene. Nā ʻō ai te faʻahiti ra teie nei parau ē, tē pāpaʻi ra vau, ʻeiaha noa i niʻa i teie nei mau ʻōfaʻi. Terā rā, i niʻa rā i tō tātou nei ʻāʻau. Jésus veut écrire une nouvelle histoire pour chacun d'entre nous. Nā ʻō Ietu pāpaʻi te hōʻē ʻāʻamu ʻāpī nō tātou tātaʻitahi. Et ce soir, il a commencé à écrire sur la table de ton cœur. Amen. E teie nei ʻāpī, ʻua haʻamata ʻōna te pāpaʻiraʻa i niʻa i tō ʻoe nei ʻāʻau. Quelque chose de nouveau pour toi. Hōʻē ʻohipa ʻāpī nō. Quelque chose d'extraordinaire que tu n'imagines même pas. Hōʻē ʻohipa faʻahiahia roa, ʻaita roa atu e feruri noa. Tous se sont retirés. Inaha, ʻua haere pauroa te mau taʻata. Et il est dit que Jésus resta seul avec cette femme. Parau nei ʻua faʻaea noa atu ra Ietu e teie nei vahine. J'aime bien ce passage. Mea au roa nāʻu i teie nei taiʻo. C'est si précieux. Nā ʻō e mea faʻahiahia roa. Ce soir, Reira, teie nei ʻāpī. Jésus est avec toi. Ietu tei iā ʻoe. Jésus veut rester seul avec toi. Hinaʻaro ʻōna e faʻaea nā muri iā ʻoe. Même si on est nombreux, Noa atu ā e mea rahi tātou. Mais c'est un temps que Jésus veut passer avec toi. Hōʻē taime tā Ietu teie tāna faʻataʻa e haere nā muri iā ʻoe. Cette femme a entendu les mêmes paroles que Jésus a prononcées envers les pharisiens. ʻUa faʻaroʻo teie nei vahine, nā ʻō i teie nei parau tā Ietu e faʻahiti atu i niʻa i te mau Pharisea. Et je suis certain qu'elle aussi, elle fut vivement touchée dans le fond de son être, de son âme. Nā ʻō, ʻua pāpū roa iāʻu i niʻa i teie nei vahine, ʻua putapū atu ʻōna i roto roa i te hōhonu o tōna vārua. Et elle, elle était convaincue qu'elle avait péché parce qu'il était écrit que tu ne commettras pas d'adultère. Nā ʻō ʻōna, ʻua ʻite roa ʻōna ē, ʻua hape hoʻi ʻōna nō te mea ʻua pāpaʻihia ʻia ʻaore roa te pohe faʻaturi. Cette femme s'attendait certainement à recevoir la première pierre. Nā ʻō i teie nei vahine, ʻua tīaʻi hoʻi ʻōna ʻia tāʻue ʻōna te ʻōfaʻi mātāmua. C'était certainement un temps effrayant pour elle. Nā ʻō e taime riʻariʻa mau nōna teie. C'était un temps terrible. Hōʻē taime fifi roa. Elle s'est mise certainement à pleurer. Nā ʻō ʻua taʻi ʻōna. À crier : « Oh Dieu, aie pitié de moi. » Atua ʻōna, te Atua, aroha mai. Il se peut peut-être que cet instant sera le dernier instant pour moi. E teie taime, taime hopeʻa teie nō. Mais elle était au pied de Jésus. Terā rā, ʻua haere ʻōna i te pae ʻāvae o Ietu. Et que finalement la situation s'est calmée. E nā reira teie nei mau fifi i te marū. Ce soir, Dieu est venu. Nō reira, teie nei ʻāpī ʻua haere mai. Il n'y a jamais de hasard devant Dieu, vous savez. ʻAita e ʻohipa hape noa aʻe i mua i te Atua. Dieu a fait un rendez-vous divin avec toi. Nā ʻō ʻua faʻaineine ana ʻo Ietu i te parau tītauraʻa nō ʻoe. Et tu es avec le Seigneur. Nā ʻō, tei nā muri ra ʻoe i te Fatu. Prends ce temps dans ton être intérieur d'être avec Dieu. ʻĀreʻa hōʻē mau taime nō ʻoe, i roto i te hōhonu o te ʻāʻau, hōʻē taime ʻoe i te Atua. Là où tu es. Te vāhi tei reira ʻoe. Alors le Seigneur relève la tête. E ʻua amo atu ra te Fatu i tōna upoʻo i niʻa. Et il dit : « Femme. » E ʻua parau atu ʻōna i niʻa i teie nei vahine. S'il connaissait le prénom de cette femme, certainement peut-être qu'il aurait prononcé le prénom de cette femme. ʻAhani paha ʻōna i te iʻoa o teie nei vahine, ʻoiʻoi roa ʻōna faʻahiti i te iʻoa o teie nei vahine. Et là, elle a dû jeter un regard sur le Seigneur. Nā ʻō, taua taime ra teie nei vahine tiʻoraʻa i te Fatu. Et en regardant le Seigneur, elle vit quelque chose de profond. Nā ʻō i te hiʻoraʻa ʻōna i te Fatu, ʻua parau atu ra te hōʻē parau hōhonu mau. Elle vit dans le Seigneur de l'amour. ʻUa ʻite ʻōna i roto i te Fatu te here rahi. De l'amour qu'elle n'avait pas trouvé ailleurs. Teie nei aroha rahi, ʻaita ʻōna i ʻite i mau roa atu. Si elle vivait dans cette situation, certainement parce qu'elle cherchait à combler un vide. ʻAhani ʻōna e ora noa, mai terā noa, ʻite hoʻi tātou, e ora noa ʻōna, ʻaore roa e ʻohipa i roto i tōna ora. En réalité, elle cherchait l'amour. E tano rā mau, tē ʻimi ra ʻōna te parau o te aroha. Parce qu'on est des humains, on cherche l'amour dans l'amour éros qui ne pourra jamais satisfaire les profondeurs de notre cœur. Inaha hoʻi tō tātou huru taʻata e ʻimi tātou teie nei aroha tā tātou e mātau nei, ʻeiaha teie nei aroha nō te haereraʻa mai faʻaʻī tō tātou. Elle va juste satisfaire notre chair. Haere mai ʻōna ravaʻi noa i tō tātou ora ʻāpī. Mais c'est pas de notre chair qu'il s'agit. E ʻere rā i tō tātou tino, c'est dans notre être intérieur. Terā rā te huru o tō tātou roto. C'est de dedans qu'on a besoin d'être comblé. Teie nei, te taime, te hinaʻaro tō tātou faʻaʻīraʻa i roto ia tātou. Et quand elle regardait Jésus, E te taime ʻōna i ʻite ia Ietu. C'est comme si c'était des fleuves d'eau vive, d'amour qui lui tombaient, qui lui renversaient dessus. ʻIa ʻoe huru ē, hōʻē ʻānāvai pape tē haerere maniʻi ra i niʻa iāna. Elle dit, oh, qui est celui-ci ? Te parau ra, ʻo vai teie taʻata? Et là, elle tombait certainement aux pieds du Seigneur. E taua taime ʻōna te topa turi ra atu i mua i te ʻaro o Ietu. Femme, où sont tes accusateurs ? E parau atu ʻōna i teie nei vahine, e tei hea teie nei mau taʻata o tē faʻahapa? Où sont ceux qui te condamnaient ? ʻO vai teie nei mau taʻata e haere mai ra e faʻahapa iā ʻoe? Je sais une chose. ʻUa ʻite vau i te hōʻē taʻata. Si Jésus n'était pas là, ʻAhani ʻo Ietu ʻaita i haere mai iō. Mais cette femme sera jugée, condamnée, mise à mort. Inaha hoʻi e haʻavāhia teie nei vahine, e tae roa atu i te parau pohe. Mais béni soit Dieu, Jésus était là. Terā rā, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua, ʻua haere mai ʻo Ietu. Ce soir, Jésus est là. Teie nei pō, ʻua haere mai ʻo Ietu. Il est là. Tō ʻōna nei. Il est dans les rangs. Tō ʻōna nei i te pae o tātou. Il est à côté de toi. Nā ʻō te piʻi iā ʻoe. Nā ʻō te piʻi iā ʻoe. Il parle. Nā ʻō te parau ra nei iā ʻoe. Il te dit, femme, E parau ra nei iā ʻoe, e taʻu vahine. Homme, ʻO ʻoe te tāne. Où sont tes accusateurs ? Tei hea teie nei mau taʻata e haʻavā ra iā ʻoe? Je voudrais vous parler un peu de ces accusateurs. Nā reira e parau iā ʻoutou, te parau teie nei mau feiā haʻavā. Vous savez, le véritable accusateur, ce n'est pas les hommes. Mai te ʻoutou, te haʻavā pāpū mau, e ʻere te taʻata. Parce que si quelqu'un m'accuse de quoi que ce soit que je n'ai pas fait ou que j'ai fait, je peux très bien passer outre et faire ma vie, continuer. Mea nei te mau taʻata mea faʻahapa iā ʻoe, te mau ʻohipa tāʻu rave, ʻaore rā e tei rave, e rave mea tāʻu roa atu. Mais le vrai accusateur, il est spirituel. Terā rā te haʻavā pāpū mau tei roto i te oraraʻa vārua. C'est Satan l'accusateur. Nā ʻō Tātane te taʻata mea haʻavā. Ce sont les démons qui viennent d'accuser. Nā te mau temoni haere mai haʻavā. Tous se sont retirés. Nā, ʻua haere pāʻatoʻa rātou i rātou. Cette femme a pu se retirer aussi. E tiʻa roa i teie nei vahine te haere rātou. Elle a pu partir en douce. E tiʻa iāna haere marū noa. Mais si elle était partie, ʻAhani paʻi ʻōna haere. Ses accusateurs vont la rattraper. Nā ʻō e horuhia mai ʻōna, nā teie nei mau taʻata e haʻavā ra iāna. Et les accusations reviendront encore en force. E haere nei mai teie nei mau feiā, nā ʻō e rahi, e rahi. Et nous certainement peut-être dire ce que nous avons commencé, nous allons l'achever. Nā ʻō te parau ra rātou, te mea tā tātou e haʻamata mai e faʻahope roa tātou. Mais le fait d'être au pied du Seigneur, Te haereraʻa mai ra i pae ʻāvae o Ietu. Il n'y a plus de condamnation pour celui qui est en Jésus-Christ. Amen. Il n'y a plus de condamnation pour celui qui est en Jésus-Christ. ʻAita e faʻautuʻa, ʻaita e faʻautuʻa faʻahou ra i tō te mau taʻata e haere mai ra iā Ietu. Même si on vient t'accuser de quoi que ce soit, c'est fini. Noa atu ē tē vai ra te mau taʻata e haere mai haʻavā iā ʻoe, ʻua oti te reira. Dis, femme, où sont tes accusateurs ? Parau ra ē, taʻu vahine, tei hea teie nei mau taʻata e haere mai haʻavā iā ʻoe? Accusateur, il est spirituel. Mai te mea e tātou, te taʻata haʻavā, e te roto ia te oraraʻa vārua. Comprenez bien ceci. E māramarama mai teie nei tātou i teie nei. On peut ne pas tenir compte. E tiʻa iā tātou, ʻia ʻore tātou e tāʻu atu. Comme les Juifs. Mai teie nei mau ʻāti Iuta. Être touché au fond de soi-même, dans sa conscience. E putapūraʻa i roto iā ʻoe. Le Saint-Esprit a parlé. ʻUa paraparau mai te Vārua Maitaʻi. Mais parti. Terā rā ʻua haere. Et ils sont partis avec leur péché en réalité. Inaha ʻoe nei parau ē, ʻua haere atoʻa rātou nā muri i tā rātou hara. Cette femme est restée. Nā ʻō teie nei rā vahine ʻua faʻaea mai ʻōna. Et elle avait eu raison de rester. ʻUa tano ʻōna te faʻaearaʻa mai. Elle était au pied de Jésus. Tei ʻō ʻōna i te pae ʻāvae o Ietu. Jésus dit ceci. La femme répondit : Personne ne m'a condamné, Seigneur. Nā ʻō ʻua pāhono teie vahine, ʻaita roa atu taʻata e haere mai e faʻahapa iāʻu. Le seul qui pouvait la condamner, c'était Jésus. Hōʻē noa taʻata e tiʻa roa e haere mai e faʻautuʻa iāna, ʻo Ietu. Jésus était sans péché parce qu'il était le divin dans un corps de chair. Inaha ʻo Ietu, ʻaita e hara i roto iāna, ʻōna te taʻata hara rarahi roa aʻe, e haere mai mai niʻa mai te raʻi. Il est venu pour accomplir toute la loi et les exigences de Dieu. ʻUa haere mai ʻōna e faʻatupu i te mau ture atoʻa. Et celui qui pouvait jeter la pierre, c'était Jésus. ʻŌna roa te tiʻa te taora te ʻōfaʻi mātāmua i niʻa i te vahine. Mais Jésus dit ceci : Moi non plus, je ne te condamne pas. Tē parau atoʻa ra ʻo Ietu, vau nei hoʻi, ʻaita atoʻa vau e faʻautuʻa mai iā ʻoe. Le Seigneur n'est pas là pour condamner les hommes, ni pour juger les hommes, mais pour sauver les hommes. ʻAita ʻo Ietu i haere mai nō te haere mai faʻautuʻa te mau taʻata, faʻahapa te mau taʻata. Alléluia, c'est ça la bonne nouvelle. Faʻaora te mau taʻata. Régler le véritable problème qui existe dans la vie de chacun d'entre nous. ʻUa haere mai ʻōna nō te faʻafaroraʻa i te mau fifi atoʻa e noho ra i roto i te mau taʻata. C'est-à-dire, mon péché que j'ai commis, c'est mon péché qui m'empêche d'entrer dans la gloire de Dieu. Tōna auraʻa, teie hara ʻo tāʻu i rave, nā teie hara i tāpeʻa iāʻu i te haere atu i tō te hanahana o te Atua. Ce soir, il peut être expié. Nō reira, teie rā pō, e tiʻa roa te ʻiritiraʻa. Il peut être détruit définitivement. Haere mai vāvāhi roa hia iāna. Il peut être anéanti. Amen. E faʻaʻore roa iāna. Tout dépendra de toi. Nā ʻoe, tō niʻa noa te faʻaotiraʻa iā ʻoe. Est-ce que tu veux rester au pied du Seigneur Jésus ? Nā ʻoe e faʻaea i te pae ʻāvae o Ietu. Est-ce que tu veux engager ta foi en lui ? ʻAore rā, hinaʻaro ʻoe e tuʻu tō ʻoe nei tiʻaturiraʻa i niʻa. Alléluia. Haleluia. Amen. Tu ne vas pas repartir comme les pharisiens. ʻAita ʻoe e haere noa ra pēʻau i teie vāhi, mai teie mau taʻata Pharisea. Non. ʻAita roa atu. Ça serait manquer d'intelligence. E ʻoe huru ē, tē ʻere ra iā ʻoe te māramarama. C'est l'opportunité pour toi de régler certaines choses avec Dieu. Te tō rāveʻa nō ʻoe, nō te faʻafaroraʻa i tō ʻoe nei mau fifi i te Atua. Peut-être qu'il y en a d'autres qui se diront ce soir : Écoute, parler de la femme adultère, ça ne me concerne pas tellement. Nā ʻoe pēnei paha tō pīhaʻi tātou, tē parau ra paʻi tātou, nā ʻoe i teie parau faʻahiti atu, nō teie vahine faʻaturi, e ʻere nō te. Moi, j'ai jamais commis d'adultère. ʻO vau nei, ʻaita vau e rave nei te pae faʻaturi. J'ai toujours respecté mon mari. Nā ʻoe faʻatura noa vau, tō mea tāne. Et c'est bien. Ā, mea maitaʻi. Il faut continuer comme ça. Tāmau ā mai. Hein, donc, parce que c'est une bonne chose. Nō te mea, e ʻohipa maitaʻi teie. J'ai jamais commis de gros péchés. ʻAita vau e rave i te hōʻē hara rarahi roa. Et je dis, c'est bien. E parau vau, e parau atu vau, mea, mea. Mais permettez-moi quand même de vous parler un tout petit peu. Nā, fāriʻi mai na ʻoutou iāʻu e parau atu te parau hei. J'aime bien cette illustration d'une pierre jetée, une grosse pierre jetée dans le fond de la mer. Mea au teie faʻahōhoʻaraʻa, parau ai te taoraraʻa i teie ʻōfaʻi rarahi roa i tō te hōhonu. Un grand caillou que je balance dans le fond de la mer, évidemment, il va couler. Nā ʻoe, hōʻē ʻōfaʻi rahi taora ʻoe i te miti, nā ʻoe e moʻe ia ʻōna. Et si je jette un tout petit caillou presque aussi léger qu'une plume, Terā rā, e tāʻu atu te ʻōfaʻi hei roa. En réalité, même s'il va prendre un peu de temps pour couler, mais il va quand même couler. Nā ʻoe, ʻaita paha ʻōna e mure noa, terā rā, e mure hoʻi ʻōna. Devant Dieu, il n'y a pas de grand péché ni de petit péché. I mua i te Atua, ʻaita hōʻē hara naʻinaʻi, ʻaita hōʻē hara rarahi roa. Parce que tout cela est fini quand même par couler. Nā ʻoe pauroa teie mau ʻohipa e mure hoʻi ʻōna pae hope. Même si mon petit grain de microbe est tellement léger. Noa atu ā e mea huʻa roa i teie tirotiro tāʻu, e mea māmā roa ʻōna. Mais parce qu'elle est imbibée d'eau. Nā ʻoe, ʻua ʻānoʻi ʻōna, māʻohi roa i Il finira par s'alourdir. Nā ʻoe muri mai e teiaha mai ʻōna. Par prendre du poids et finir par couler. Nā ʻoe haere roa e teiaha mai ʻōna, e muri mai e mure ʻōna. C'est l'image du péché. E hōhoʻa teie o te hara. C'est pas simplement pour la femme adultère qui a commis de grands péchés. E ʻere noa nō teie vahine faʻaturi ʻua rave ʻōna teie hara. Mais c'est aussi pour le petit péché. ʻO te ʻoutou, te hōʻē hara naʻinaʻi. Le véritable péché de l'homme, ce n'est pas forcément ce qu'il a fait, bien sûr que c'est pas bien. Nā ʻoe, te hara mau a te mau taʻata atoʻa, e ʻere te ʻohipa tāna i rave. Mais le véritable péché, c'est parce qu'il n'a pas cru en Jésus. Te hara rahi roa aʻe ra, te hara mau, te mau taʻata e tiʻaturi ia. Jésus a été envoyé pour résoudre ce problème. ʻUa tono ïa mau Ietu nō te faʻafaroraʻa i teie mau. Je voudrais parler aussi d'une autre personne, si vous me le permettez. Nā roto parau atoʻa, te huru hōʻē taʻata atoʻa, mai te peu e fāriʻi mai ʻoutou. Ben, en réalité, quand on commet un acte, On ne le fait pas toute seule, à ce que je sache. Nā ʻoe, ʻia rave nei tātou te hōʻē ʻohipa tano ʻore, e ʻere ia tātou noa. Et le monsieur, où est-ce qu'il est ? E teie nei taʻata nā muri iā ʻoe, tei hea? Ce fameux monsieur qui se cache. Teie nei taʻata e te tāpuni ra. Qui reste dans l'ombre. Tē tāpuni noa ra i te pōiri. Et qui pense que son péché ne sera pas un jour dévoilé. Tē manaʻo ra ē, ʻaita tāna hara e ʻitehia. Tout ce qui est caché dans les ténèbres finira toujours par paraître à la lumière, selon la parole de Dieu. Pauroa te mau ʻohipa e huna i roto i te pōiri, tae te hōʻē mahana e hōhora mai te māramarama, mai tā te parau a te Atua. On peut cacher certaines choses à sa femme. Nehenehe tātou e huna te hōʻē ʻohipa i roto i tō tātou vahine, ʻaore rā, i roto i tāna tāne. Pendant des années. E, ʻia rahi nā matahiti. Laisser cette chose dans l'ombre. E teie nei ʻohipa e vai ra i roto i te pōiri. Pas touché, personne n'a vu. Nā ʻoe, e te taʻata e ʻite noa. C'est un peu le cas de cet homme. Hōʻē huru atoʻa i niʻa i teie nei taʻata. Je ne sais pas si cela existe ici. ʻAita vau i ʻite mai te peu tē vai ra teie nei mau ʻohipa i ʻō nei. Peut-être sur les réseaux sociaux. ʻAore rā, i niʻa i teie nei mau rāveʻa nā te reo. Mais c'est des réalités. Terā, e parau mau teie. Dieu te parle à toi aussi. E parau ra te Atua iā ʻoe. Je vais aussi parler encore des pharisiens. Nā reira, parau atu, parau te mau Pharisea. Qui étaient là, qui accusaient. Teie nei mau taʻata e haere mai nei e haʻavā iāna. Touchés profondément dans leur conscience. Nā ʻō, tō rātou nei feruriraʻa ʻua faʻahapahia rātou. Pourquoi sont-ils repartis en arrière ? Nō te aha rātou e ʻōtohe i muri? Leur place n'était pas à côté de cette femme. Nā ʻō rātou, ʻaita rātou e tiʻa ra i niʻa i teie nei vahine. Ils étaient dans leur conscience touchés. Ils sont pécheurs. Nā ʻō, tō rātou feruriraʻa ʻua faʻahapahia rātou i te ʻiteraʻa e taʻata hara rātou. Ils ont péché. ʻUa hara rātou. Est-ce qu'ils se satisfaisaient dans leur religion ? Nā ʻō, tē ʻoaʻoa ra rātou i roto i tā rātou nei mau haʻapaʻoraʻa. Ils considéraient qu'ils pouvaient se cacher derrière le peʻue de la religion. Nā ʻō, i te ʻiteraʻa rātou, e tiʻa roa ia rātou te tāpuniraʻa i mua i teie nei peʻue o te haʻapaʻoraʻa. C'était le moment idéal de régler sa position avec le Seigneur. Nā ʻō, terā tō taime ra nō te faʻaʻofaroraʻa i tāna nei mau hape i mua i te Fatu. Ne devaient-ils pas s'unir à cette femme ? E tē nehenehe rātou e te peʻeraʻa atu nā muri i teie nei vahine. Être là au milieu. Haereraʻa mai i rōpū. Devant Jésus. I mua iā Ietu. Pour résoudre définitivement ce problème. Nō te faʻaʻofaroraʻa i teie nei fifi. Mais ils sont rentrés dans leur maison avec leurs problèmes et avec leurs péchés et les accusations dans leur esprit. Terā rā, ʻua hoʻi noa rātou i roto i tō rātou nei mau fare, tā rātou mau hara atoʻa, te faʻahaparaʻa i tō rātou feruriraʻa. Quel manque d'intelligence. Nā ʻō, e ʻere rahi teie i tō rātou māramarama. Quelle pauvreté. Nā ʻō, e taʻata riʻiriʻi teie nei mau feiā. Mais il n'y a pas ici. Terā rā, ʻaita i ʻō nei. N'est-ce pas ? C'est pas votre cas. E ʻere tō ʻoutou huru. Certainement, peut-être que le Seigneur te parle ce soir. Teie nei paha, teie nei ʻāruʻi tē paraparau mai ra te Fatu iā ʻoe. Et que ce soir, Dieu s'adresse à toi. Teie nei ʻāruʻi, tē paraparau mai ra ʻo Ietu iā ʻoe. À toi, femme. Iā ʻoe te vahine. À toi, homme. Iā ʻoe te tāne. Que vas-tu faire ? E aha te ʻohipa tā ʻoe e rave? Quelle décision vas-tu prendre ? E aha tā ʻoe faʻaoti? Ce soir, je vais lancer un appel. Teie nei ʻāruʻi e rave i te piʻiraʻa. Et si tu te sens être à la place de cette femme, Mai te peu teie nei ʻāruʻi tē hiʻo ra ʻoe iā ʻoe i te parahiraʻa o teie nei vahine. Peut-être que tu n'as pas commis quelque chose de grand. Teie nei paha, ʻaita ʻoe e rave i te hōʻē hape rarahi roa. Mais tu le sais que tu es pécheur. Terā rā, ʻua ʻite ʻoe, e taʻata hara ʻoe. Et que cette question, tu n'as jamais traité à cœur. Teie nei uiraʻa ē, ʻaita atoʻa teie nei uiraʻa e faʻaʻofarohia nei. C'est l'occasion pour toi de le faire. Nō reira, i teie nei ʻāruʻi, teie tō taime ra nō te raveraʻa. Tu sers Dieu dans une dénomination depuis des années. Teie nei paha tē tāvini ra ʻoe i te Atua i tō te hōʻē haʻapaʻoraʻa e rave rau e matahiti. Tu n'as pas la certitude au fond de ton cœur que tes péchés sont pardonnés. Terā rā, i tō te hōhonuraʻa o te ʻāʻau, e tītau pāpū iā ʻoe mai te peu faʻaʻorehia tā ʻoe nei mau hara. Tu n'as pas la certitude qu'au fond de ton cœur, je me suis réconcilié avec Dieu. E tītau pāpū atoʻa iā ʻoe mai te peu ʻoe teie nei faʻahauraʻa iā ʻoe i te Atua. Ce soir, c'est l'occasion. Nō reira, teie tō taime. Le Seigneur est là. Tō ʻō nei te Fatu. Ce qui s'est passé dans la vie de cette femme, elle était rentrée dans sa maison en paix. Nā ʻō, te ʻohipa i tupu i niʻa i teie nei vahine, ʻua hoʻi ʻōna i tōna fare, nā te hōʻē ʻāʻau ʻua ʻī te hau. Tu peux retourner ce soir dans ta maison avec quelque chose de nouveau dans ta vie. E tiʻa roa iā ʻoe te hoʻi atu i te fare i teie nei ʻāpī, ʻua taro ra iā ʻoe te hōʻē ʻohipa faʻahiahia. Connaître quelque chose que tu n'as jamais connu et que tu n'as même pas soupçonné que cela existe. Tē ʻite ra ʻoe te hōʻē ʻohipa ʻaita ʻoe e faʻaineine nō te reira, ʻaita ʻoe e ʻite noa aʻe te ʻohipa e tupu nei iā ʻoe. Parce que c'est l'amour de Dieu qui te parle ce soir. Nō te mea te aroha o te Atua, te C'est la grâce de Dieu qui veut se déverser sur toi. Te maitaʻi o te Atua e hinaʻaro nei e maʻiri mai nei iā ʻoe. Jésus lève sa tête pour te regarder. E amo Ietu i tōna upoʻo nō te hiʻoraʻa iā ʻoe. Et pour te faire du bien. Nō te haʻamaitaʻiraʻa iā ʻoe. Pour te bénir. Nō te haʻamaitaʻiraʻa iā ʻoe. Ce soir, je vais faire appel. Nō reira, i teie nei ʻāpī e rave au i te piʻiraʻa. Alléluia. Je vais demander à mon frère Gary de jouer de la guitare. E nō tō tātou taeaʻe Gary hoʻi mai tā tātou tītara. Alléluia. S'il y a des personnes qui veulent régler leur vie avec le Seigneur, ils peuvent se lever de leur place. E peu tē vai ra te mau taʻata e hinaʻaro rātou e faʻahoro tō rātou oraraʻa i mua i te Fatu, e nui atu e tiʻa noa mai mā tō ʻoutou nei pārahi. Si tu étais déjà debout, je te dirais, alors assieds-toi, comme cette femme s'est mise au pied du Seigneur. E peu tiʻa ana ʻoe, parau atu vau iā ʻoe, pārahi mai tā teie nei vahine haere mai pārahi i mua iā Ietu. Comme tu es assise, si le Seigneur t'a parlé, Nā ʻoe e pārahi noa ra ʻoe, mai te peu ʻua paraparau mai te Fatu iā ʻoe. Tu peux te lever de ta place. E tiʻa ʻoe, ʻia tiʻa noa mai mā tō ʻoe nei pārahi. Et dire au fond de ton cœur, Seigneur, je viens vers toi. E parau ra ʻoe i te hōhonuraʻa o tō ʻoe nei ʻāʻau, Fatu ē, haere mai vau iā ʻoe. Je me sens concerné par ces paroles. Nā ʻoe, i niʻa i teie nei parau, ʻua tano vau i teie nei parau nōʻu. Parce que c'est ma vie. Nō te mea ʻo tōʻu ia oraraʻa. C'est ma situation. Tōʻu ia e feiā. Alléluia. E ʻohipa. Alors, j'invite tous ceux qui veulent régler cette affaire avec Dieu de se lever. C'est entre toi et le Seigneur maintenant. Nā ʻoe, mai te peu ʻua putapū ʻoe i niʻa i teie nei mau ʻohipa e parau nei atu ʻoe, ʻa tiʻa mai. Comme cette femme est avec le Seigneur. Mai teie nei vahine nā muri. Le Seigneur était avec elle. Nā muri te Fatu iāna. C'est un combat spirituel. ʻO te ʻaroraʻa teie i tō te oraraʻa vārua. L'ennemi te dit non. E parau ra te ʻenemi iā ʻoe ʻeiaha. L'ennemi te dit plus tard. E parau ra te ʻenemi iā ʻoe ʻa vaiiho teie ʻohipa. Le Seigneur te dit ne reporte pas à demain ce que tu peux faire aujourd'hui. E parau ra te Fatu ʻeiaha ʻoe vaiiho te ʻohipa e tiʻa iā ʻoe e rave i teie nei mahana. Aujourd'hui est le jour du salut. Nō reira, teie nei mahana, e mahana teie nō te ora. Le Seigneur est là. Tō ʻō nei te Fatu. Si tu veux régler ta situation avec le Seigneur, je t'invite à te lever de ta place. E peu hinaʻaro e faʻahoro i teie nei oraraʻa i mua i te Fatu, e tītau iā ʻoe e tiʻa mai mā tō ʻoe nei pārahi. Ensemble, ensemble, nous allons prier. Nō reira, tātou pāʻatoʻa e pure tātou. Et je sais qu'un événement extraordinaire va se passer. E ʻua ʻite atoʻa vau e tupu te hōʻē ʻohipa faʻahiahia. Pourquoi je dis cela ? Parce que moi-même, je suis passé par là. Nō te aha e parau i teie nei parau, nō te mea ʻo vau nei, mea nā reira atoʻa vau. Car le jour où j'ai donné mon cœur au Seigneur, Te mahana e hōroʻa vau tōʻu nei ʻāʻau i mua i te Fatu. Des chaînes sont tombées de mes mains. ʻUa topa te mau fifi atoʻa i tōʻu nei rima. Un voile a été ôté de mes yeux. Nā ʻō, ʻua ʻiriti te hōʻē parau. Un poids est tombé de mes épaules. Nā ʻō, hōʻē ʻohipa tei topa mai tōʻu nei. Et je savais que je ne serais plus jamais le même homme. E ʻua ʻite atoʻa vau, e ʻere vau teie nei taʻata faʻahou. La même chose peut arriver ce soir. Hōʻē atoʻa ʻohipa e tupu atoʻa i niʻa iho i teie nei ʻāpī. Donc, sans plus tarder, Amen. ʻEiaha tātou haʻamaoro faʻahou. Si tu veux résoudre cette affaire et ne pas laisser les paroles de Dieu tomber à terre, Mai te peu hinaʻaro ʻoe e faʻahoro i teie nei ʻohipa, ʻaita ʻoe hinaʻaro e vaiiho noa te parau a te Atua e topa i raro. Ce n'est pas un engagement dans une dénomination. ʻAita ʻoe e rave ra teie nei faʻaotiraʻa i mua i te hōʻē haʻapaʻo. C'est un engagement entre toi et Dieu. Hōʻē faʻaotiraʻa teie nō ʻoe e te Atua. Jésus avec la femme. Mai iā Ietu nā muri i teie nei. Jésus avec toi. E ʻo Ietu atoʻa nā muri iā ʻoe. Si tu veux le faire, tu peux te lever maintenant. Mai te peu hinaʻaro e rave, e tiʻa ʻoe te tiʻaraʻa mai i teie nei rā, i teie nei. Je t'encourage à le faire. Faʻaitoito iā ʻoe, tiʻa mai. Je t'encourage à le faire. Faʻaitoito iā ʻoe. Ne retourne pas dans la maison sans avoir résolu cette affaire. ʻEiaha ʻoe e hoʻi noa i tō ʻutuāfare, ʻaita ʻoe e faʻahoro i teie nei. Ne fais pas comme ces pharisiens. ʻEiaha ʻoe e rave mai teie nei mau taʻata Pharisea. Ils sont repartis avec leur péché, leur culpabilité. ʻUa hoʻi noa rātou i tō rātou fare i tā rātou mau hara. Alléluia. Merci pour la personne qui s'est levée. Māuruuru nō teie nei. Je t'encourage encore à le faire. Alléluia. Personne ne te force, mais c'est toi, c'est ta décision. ʻAita e taʻata e faʻahepo iā ʻoe, nā ʻoe teie faʻaoti. C'est ton cœur. Nā tō ʻoe nei ʻāʻau. L'engagement de ton cœur. E faʻaotiraʻa. Alléluia. Alléluia. Gloire au Seigneur. Nous allons prier. Alléluia. Merci Seigneur. Père céleste, merci pour ta parole. Merci pour cette histoire qui s'est passée pour cette femme. Elle était sous le couperet, Seigneur. Les pierres allaient lui tomber dessus, accusée, parce qu'elle était aussi coupable. Mais toi, Seigneur mon Dieu, tu n'es pas venu pour juger le monde, tu es venu pour la sauver. Tu n'es pas simplement venu la sortir d'une situation pénible, mais tu es venu la sauver de quelque chose de plus grand. Ouvre nos oreilles, Seigneur. Ouvre nos yeux intérieurs. Nous ne voulons pas regarder simplement avec nos yeux humains, mais avec notre cœur. Personne qui s'est levé ce soir, Seigneur, mon Dieu, quelque chose de nouveau se passe dans sa vie. Qu'un engagement, Seigneur, profond avec toi se fasse ce soir. Au nom de Jésus-Christ. Que toute condamnation, que toute culpabilité, que tout jugement dans sa vie soit ôté au nom de Jésus-Christ. Il est écrit : qui accusera les élus de Dieu ? Si Christ est en moi. Cette femme s'est approchée de toi. Nous avons prêché roi Jésus. C'est à tes pieds qu'elle se tient en cet instant. Dans le nom de Jésus-Christ, Seigneur, que cette femme reçoive véritablement, Seigneur, la paix dans son cœur. Nous ne venons pas d'une manière religieuse. Nous ne voulons pas faire ça par habitude, mais nous savons que tu es vivant, parce que tu es là. Alléluia, Seigneur. Ce soir, la même histoire pour cette femme qui est écrite dans la Bible s'accomplit pour elle, au nom de Jésus-Christ. Amen. Alléluia. Amen. Que tu retournes dans ta maison en paix. Amen. Alléluia. Alléluia. Au nom de Jésus-Christ, reçois la paix du Seigneur. Le Seigneur dit une dernière parole. Va et ne pèche plus. Haere ʻia ʻoe hara faʻahou. Quand on a réglé notre problème avec le Seigneur, Teie nei tātou e faʻaroʻo i tō tātou fifi nā muri i te Fatu. On ne peut plus pécher. E tiʻa faʻahou ia tātou. Les choses doivent être différentes. E taʻa ʻē te mau ʻohipa. Si on repèche encore, E hara faʻahou tātou. L'accusateur qui est le diable viendra encore d'une manière pire. Nā ʻoe e hara faʻahou mai te taʻata faʻahapa o te ʻenemi.